Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Gane. Loto cinco. Katochi one. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Si ta conectando, si ta conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebra nos cultura. Si ta conectando. Si ta conectando. Hula, hisa, man na aira, move cubo. Sita, sita. Sita, sita. Sita, sita. Tur caminda. Si ta conectando. Sita, bo sponsor oficial di Carnaval 70. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Sí, te hasta anochi. Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues basta aña mi ruman a rekomendá mi pa. I mi decidí di bin kinan. I dokter Muñoz ta recomendá mi pa hacié e manera di laser anatomia ei. Pero mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a haci e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo por wak. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Chalupa ku beef, ku steak, ku chicken, ki bo kier? Upsize? Dale ku fiesta fries, e ta the best. Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine. Dale keshi riba dje, p'e complete. Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Bo ke bestel? Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina. Y un poco compara, live mas den carnaval. Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan, pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Oh carnaval is calling Oh we up on the road J'ouvert morning jumping like so I see the picking up the picking up the picking up a culture there Made in Aruba for the Caribbean Soca calling What you drinking? Celebrating 70 years of carnaval Oh the party calling Oh like the parade I feel like Aruba's calling I chill for everybody Oh pingalaga pingalaga ay Drink responsible. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Baconator fans, check esaki. Wendy's a dun'e net un toke extra. Nobo, nobo. Teriyaki Baconator. Seis strip di bacon. Teriyaki Baconator. Un toke Hapones. Teriyaki Baconator. Ta Wendy's di mes. Por tempo limita. Ban busk'e. Teriyaki Baconator. Dushi. Teriyaki Baconator. Wendy's, different inside and out. Gana premio instantáneo ku Nagico su Carnaval Raffle. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos ofisina na Dakota i partisipá den nos kampaña. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. For di 1983 cu un total di 47 corona, 35 di nan riba su nomber, The Masterpiece of the Millennium, The King of Calypso, Mighty Talent ta hiba bo back to the park, djabièrnè 19 di januari den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi pa bo feel e Lago Sport Park vibe. Cu entre otro Musical Time, Lady K, Long Roy, Groove Master, Bingo, Blackie, Diamond Chef, Special Guest, Mighty Red, Mighty. Super Disco, Mikey Cliffy, Tattoo, Rusty, For di Hulanda, Lord Cachete, Oreo, Lady Ice y Mighty Talent cu tur su calypsonan cu a marca historia. Plus, e nobonan di binti binticuater. Early bird tickets ta 35 florin riba e prome dianan di venta of yama reserva pa bo garantisa son di bo na 566 18 18. Djabièrnè 19 di januari den Centro di Bario Brasil, Back to the Park cu Mighty Talent and Legend. Keda afo, no tin opcion bai. I hear you. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí, òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba un felis, Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke, un bon bini awe den nos noticiero. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Dia. Dios forsa pa ese dia ku bo tin bo dilanti ainda. I gradisí Dios pa e kuminda tambe. Un bon probecho si bo a kome kaba, un bon apetit si bo ta bai kome. I mi kere rekordá bo riba nos restaurantan. Red Fish ta habrí awe, bai kome na Red Fish. Bo kalkó krioyo ta warda riba bo. I tambe, no solamente bo kalkó krioyo, pero bo mochi di jampou, bo filet di pargo. I tambe bo shrimps den garlic. Tur ta ei pa bo. Bai bishita nan un rato, nan ta warda bo. 280 6666. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. Rato Rich. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. Bo kuminda mane bo ta mir'é aki, asina bo ta hay'é. Mane bo ta mir'é, nan ta sak'é bo dilanti. Djesun sinkuenta kaba, bo tin bo tayo di kuminda aya na Aroneis. Wendy's, salada, baked potato, galin hasá, sandwichnan sabroso. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta habrí i ta warda riba bo. Kowloon ta será awe, pero mañana ta habrí. 582 49 50 tin number di telefon pa bo yama pa bo hasi bo pedido mañan. Mañan charanson, awe chamars, nan ta será. Fish, The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta será awe, mañana ta habrí, kòrda bon ku nan tin special tur dia. Subway, eat fresh, eat healthy, esei ta ku Subway. Tur dia nan ta habrí. Nan tin sòp, nan tin salada i tambe. Nan tin e wrap. Nan ta prepar'é bo dilanti. Abo ta bisa bo ke tuna, o bo ke esaki, bo ke esaya, bo ke galiña, bo ke algo. Nan ta prepar'é pa bo aya na Subway. Tur kaminda tin Subway. Eat fresh, eat healthy ku Subway awo. Café Marilí, kuminda krioyo, nèt pa nòrt di e retorno di Ponton. Nan number di telefon, 583 1889. Marina Pirata ta será awe tambe, mañana ta habrí pa bo bin come un bon piská y un bon seafood aya na Spaans Lagoon, riba pier. Seis ora ta habri. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo, anto loto di dia. Gana 61 mil florin. Kòrda ku e mini mega plus pa awe bo por gana 450 mil florin. Djarason awo bo por gana 260 mil mañan ku loto 5. Kòrda hunga riba Instacash na bo rebendedor preferí, e mashin meta saka e ganadó mesora, bo no mester wara sorteo. Tambe kòrda riba e Multi X, bo ta hunga riba weganan di katochi i tambe Lucky Tree i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing ta bo kas di imprenta di shirt. Nos tin e kantidat di shirt ku bo ke, e koló ku bo ke, e size ku bo ke i nos ta print loke bo ke. Karnaval ta lokura, karnaval ta dushi i nos tin tur e shirtnan pa bo para na bo kavel òf pa bo grupo di karnaval. Ku ta traha den e grupo, laga nan tur bisti nan shirt, bai prente na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing, bai seka nan pa bo haya nan servisio. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Shete ora i mei nan ta habri kaba. Bin bebe un kofi, bin saboria un desayuno, bin saboria un merdia, un lunch, nan tin Piská, nan tin kuminda sabroso, nan ta prepará un special tur dia. Bai un rato bai kome dushi aya na Eden Garden. Dushi lugá pa bo sinta, saboriá un bon kuminda. Na Piedra Plata ta situá. Nan ta warda bo na e momentunan aki. E kòfi, te ku seis or di atardi nan ta habrí. Sa bo saboriá un kòfi, ke un break un rato den bo trabounan pisá, bai bebe un kòfi, bai kome un pida bolo aya na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta keda na Cero Blanco. Bo ke hasi ehersisio? For di sinku di mardugá kaba nos ta habrí pa asina abo por hasi ehersisio. Djasabra tambe, pasobra nos ta mustra bo ku ehersisio ta disiplina i nos ta warda bo aya pa bo bira miembro na Cero Blanco na Hardcore Fitness Center. Sha Wilson Moore, bo ke ten bo glas di outo? Bo ke ten glas di oficina? Bo mester seat cover pa lanta style di bo auto y cuida bo asiento di auto? Bo mester di stuurwiel cover? Awel bin un rato na Shah Wheels and More. Nos ta ei pa yuda bo. Sí, adultonan mayor ta haya extra descuento. 737, 39, 39, dilanti di Radio Boguia. Na Tangi Flip, einan nos ta situa. Bingo Aruba ta preparando. Preparando. Keda pendiente pa Bingo Aruba cu ta bay lansa su prome bingo di 2024. Esei ta ku Bingo Aruba ku ta kla pa bo, tene? Bingo Aruba. Serbes Balashi tapa korá. E serbes di karnaval 70. Aruba su serbes. Prepara bo serbes fria pa bo disfrutá di e temporada aki dushi di karnaval. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles, Pringles, ya bo sa, saborié. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo kachó i pa bo pushi. Bo maskota meresé di biba bon. Anto si bo ke pa bo maskota ta yen di energia i kuida abo, kuida bo kas, I biba bon, e ora bo mester dun'é kumindanan di purina. Bo pushi tambe na kas meresé kome purina. Bo kachornan na kas meresé di kome purina. Asina ta, buska di bo den tur supermerkado. Esei ta e kuminda di kachó, e kuminda di pushi ku ta dominá merkado na e momentunan aki, purina. Lucha Towing ta e kompania ku ta kla pa yuda bo pa takel bo outo, yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Hasi bo tèstnan di sanger, tèstnan di kolesteròl, trigliserides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko. Tur esaki nos por hasi pa bo na Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e casino cu bo por hunga bo wega di jackpot y bo wega di mesa y gana placa. De Oude Molen tambe ta ei pa bo cu e ambiente den siman te cu tres or y den weekend te cu cinco or seis or y dies or di anochi caba truck ta habri. E truck di cuminda sabroso pafo di molen para einan den parking lot bin busca bo basket bin busca bo sandwich. Dushi cos traha pa bo saboria te cu oranan di marduga. Food Fair di Bergenstock y Backstage Salon. Food Fair di Bergenstock ta keda riba LG Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard. Nan tin bo sandalianan y bo slofnan di Finn Comfort, masha popular mes, confortabel confortabel bo bo pia, e ta cuida bo pia. Nan tin e clasiconan di Birkenstock. Nan tin tambe Caprice, sapato pa damas. Nan tin pa bo tambe servicio na Backstage Salon cu bo por yama na 583 35 11 pa bo manicure y pa bo pedicure. Yama nan awe, haci bo cita. La Moderna, pa cus di pueblo. Ey, nan ta riba e ganga pa bo. Nan tin e seccion. Bo ta den grupo di carnaval? Bo mester camisa, bo mester algo pa carnaval den style? Awel, bay busca di bo na dies florin. Ganga ta loke nos amigunan di La Moderna ta duna bo. Benchi Piek ta contento. E ta contento cu aña binti 23 y e ta duna. Ganga, mané ku binti 24 a habri. Dies florin pa blusa, dies florin pa kamisa, bai, hende hòmber i hende muhé, bai buska boso kamisa i boso blusa aya na La Moderna e pakus de pueblo di Aruba. Karson, jeans, tur loke bo mester, bo ta hay'é na La Moderna. Do It Center ta keda na Sabaneta. Kamakuri, Super Do It Center na Shaba. Pasa bishita nos un ratu. Nos ta ei pa bo, pa bende bo tur loke bo mester pa trabounan di karpinteria. Nos tin tur loke bo mester pa verfmentu. Nos tin tur loke bo mester pa pone dak ariba kas. Bin serka nos. Bo mester tools, bo Instalacion di coriente, luz, kabel, tubo, stop contact, breaker, tur e cosnan aki nos tin pa bo na cualkier un dje Do It Centernan. Y na Super Do It Center nos tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Comestibles, carni, fruta, berdura. Yega cerca nos. Un 25, esaki ta e number pa adultonan mayor. Yama un 25 si bo ta sinti bo mes bo so como adulto mayor y bo ta yasa una tin actividad pa bo tambe disfruta ku bo edat di adulto mayor. Wington Home Center ta warda bo. Akinan bo ta haya tur loke bo mester pa bo kas, por ehèmpel, sèt di sala, sèt di komedó, spil, kashi, kama, pero bunita i nos tin e style di layaway plan. E prijs ku bo ta wak, esei ta e prijs di komienso te final ariba bo layaway plan. Bo ta haya dos prijs, un ku Ah, esaki ta ku interes. No, no, no. Un prijs. Si ta shen florin, bo ta bai layaway plan, seis luna bo ta paga bo shen florin, nan ta bai entrega bo bo merkansia te na bo kas. Nan no ta kobra interes. Un prijs a ta, hasta esunnan di deskuento bo por haya riba layaway plan tambe, sin interes. Esei ta wintun. I nan tin tambe pa tur restaurant, bar, etc. Tur glas. Nan por arma un kushina nechi nechi pa bo den bo kas. Su bar asina aki, ku su wasbak, bar di quartz stone, e marmer, granit. Bin serka nos, nos ta yuda bo. Pasa serka nos un ratu na Wintun. Kombersá ku nos i nos ta ei pa bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buskando airco nobo, anto bo ta pariba di brug, Pochiquito, Sabana Basora, Sabaneta, Zeewijk, De Vuist, unda ku ta na San Nicolas, Brazil, Mabon, Cerro Alejandro. Yega serka nos. Bin serka nos aya na Cool Squad pa nos bende bo bo airco nobo nobo pa asina bo tambe drumi dushi den un friu sabroso. Candle oil, e miho azeta. Butter kòrá, tapa pretu, esei ta candle oil. E azeta butter kòrá, tapa preto ta e azeta di candle oil. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Busk'é. Kòrda riba Bekwee Lottery, e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku e weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Premionan bon bon pagá, esei ta Bekwil. Sorteo di diario, Super Four i Super Five. Ecotec ta e dòkternan di pikiment di sushi na Aruba. Nan ta bai ku e barí di sushi na bo kas, e sushinan den bo barí residensial. Nan ta pone baki sushi pa bo negoshi, bakinan komersial. Si bo ke hasi un clean up kura, nos por yuda bo tambe ku un baki sushi grandi. Kòrda bon ku awe ta djamars, awe ta Taco Tuesday. Taco Bell tin kuater lugá ta warda bo. Unu, patras di korte na Kini Kini Building, ku su restaurant, bai kome nan si bo ta na playa. Si bo ta riba Sasaki, nos tin un Taco Bell ku su drive-thru i restaurant habrí ariba Sasaki. Nos tin un drive-thru habrí aya na Palm Beach, pabou di Caribbean. Bishita mes, drive-thru ta on konstant. Nos tin na Santa Cruz ku nos restaurant i nos drive-thru. Bishita Taco Bell, nos ta warda bo awe pa bo bin saboriá dushi kuminda, dushi taco, soft taco, fiesta fry supreme, chalupa, etc. Autocar, Autocar ta bende bo autonan eléktriko, autonan di koriente. Bin sera bo deal serka nos. Loke bo ta spar ku un auto normal di gasolin, etc. Ta loke bo ta spar riba auto eléktriko. Ei ta bira bota, ke men ba gana plaka. Kumpra bo auto eléktriko na Autocar. Bin sera bo deal i nos ta kla pa yuda bo. Dolce Express, ta un lugá ku ta habri for di diesunor pasá di mainta na Palm Beach pariba di Local Store. E ta un lugá nechi, anto nan ta bende bo, bo mes por traha bo mes un pasta, linguini, penne, fettuccine. 12 tobe di sinku kaba bo ta haya nan. Bo ta haya un Dolce Combo Traha pa bo mes, dieseis bintisinco tambe. Shornan pasa un rato na Dolce Express na Palm Beach bin come bo me un pasta. Bo met ta traha di bo, bo ta bisa kico bo ke, nan ta prepare pa bo. Esey ta na Palm Beach na Dolce Express. Y Campeon ta ey pa bo awor aki. Nan ta habri ainda te cu tres or. Bay Campeon, bay busca bo mochi di bulato. Bai buska bo mochi di mulato manera bo ta mir'é sabroso aki. Bai buska bo mochi di picuda, picuda. Bai buska bo mochi di pargo, pargo. Nan tin pargo pa bo, piská kòrá na mochi. Bai buska bo piská kòrá di plato. Bai buska bo filet di piská. Bai buska di bo. Kampion ta warda bo, ruman. Bai buska bo piská. La mata malu. Pero piskadónan ku ta sali, bo mes sa, esunnan ku tin kohon, ta sali pa lamá. Mi amigunan, Juan Carlos Ponson ku Gordo, Iba Carla, Milton Pichardo ku Teaser ku Kyle, ah, tur ta sali. Kenny ku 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 mi amigo e, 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 ta sali ku Trope King tambe, Robles. Mi amigo Gregory Pash ta sali ku Que Pasa. Mi amigo Sherwin Murray ta sali ku hats off. Nan ta bate den la mai fo. Pa bo trese piská fresco pa bo. Asina ta. I mi brother Speed tambe di G-string. Tambe, tur ta sali pa lamá. Mi brother nan ta, nan ta sali pa lamá. Den lamá malu ki. Lamá ta malu, malu. Lamá ta bati nan. Pero nan ta riba lamá sin miedu si. Nan ta riba lamá sin miedu. Nan no tin miedu. Nan ta ba sali pa lamá. I disfruta i bin ku piská i kampion bo ta haya e mochinan nechi asina ki pa bo. Bai buska di bo. I mainta trempan bo siboyo bo ta haya bo siboyo pika temperá, mainta bo ta stechi bo kroket, bo hamburger, bo ham and egg, bo juice, bo malta, bo refresco i tambe bo iced tea. Bai kampion nan ta warda bo. Ami dal un betro aki, ami dal un betro aki. Ayera, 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 nos a kuminsá ariba susesonan, pero mi no a kaba ariba djele. Pero promé ku mi bai nan, nos ta hallando un ingezonden stuk. Tin un disgusto. Tin un disgusto di parti e trahadónan di FFD. Nan ta hopi fadá i kansá di un abuso ku segun nan ta tumando lugar i intimidashon di parti di un trahadó ku ta den e direktiva di FFD. Persona aki ta Van Bay, un señora Van Bay ku ta hasi tur klase di abuso kontra trahadónan, segun e komunikado aki, e ingezonden stuk ku nos a haya. Pa kolmo, e señora aki a disidí tambe ku nan a pone su yu hòmber traha tambe na FFD. I ta manera. Un gai grandi ta aiden, manera su nomber mes ta papia, ku salario halto i praktikamente no ta traha i produsí pa e salario ku e tin. P'esei e trahadónan ta puntra kon minister Endy Croes ta permití esaki kaminda un mama ta den direktiva di FFD i ta pone su yu hòmber. Un yu hòmber den FFD ku salario mas haltu ku kualke otro trahadó i pa kolmo no ta produsí i ta sinta den ofisina i otronan sin mester traha i mata nan kurpa den solo i tambe otro traha otronan ku tin ku traha wara di facility assistant. Trahadónan ta haña ku esaki ta inaseptabel pa e trahadónan ku ta kansá i fadá. E trahadónan ta sinti nan mes intimidá. Promé ku e señora aki a drenta FFD, tur kos tabata trankilo, pero awor aki trahadónan no ta soportá mas i a disidí di sali afó. Manda un karta pa nos pa nos trese dilanti. Segun mi por a komprendé ta vários keho kaba e direktiva mes a wòrdu entregá na e direktiva mes i na minister Endy Croes pero te ainda e no hasi nada. Asta miembronan di direktiva no por kuné. Trahadónan ta pidi yudansa nos di nos redakshon pa e kos aki yega na oido di e ministernan pa asina buska un manera pa kore ku e señora aki for di FFD. E señora aki, segun e komunikado ta bisa, skucha bon, ta miembro di FFD i ta president di ASU i ta pone su negoshi priva, segun nan ta bisa, segun e komunikado, ku e señora Van Bey e tin un negoshi priva i i ta haya tur e trabounan tambe, of hopi trabou di koriente for di FFD. Aparentemente nan por prueba esaki, segun e trahadónan. E señora aki ta hasi manera e meta doño i minister den FFD. Ke men e meta e ta kere ku mes ta minister di di deporte. E kompania ta na su nòmber segun mi por rekomend'é i i e kompania aki ta strika plaka brutu ku trabounan ku probablemente e ta un konflikto kompleto. I ningun miembro di direktiva di FFD por bisa nada. Wèl mi debe chèk esaki. Minister Endy Croes bo tende? Den e siguiente konferensia nos tin puntra bo pasobra por ta bo tambe ta van de partij? Dios sa. Parse ku nan mes no por no por kuné. Esaki ta konflikto di interes number uno pasobra e señora aki uno a nombra su mes un yu den FFD. Negoshi di koriente di algun 100,000 florin ta lora. Aparentemente e señora aki su kompania ta haya tur trabou y asina aki ta enrikeciendo su mes ke placa y e trahadornan ta sinti ke abuso aki mester stop. Esaki ta loke e comunicado of e konan ku nan a manda pa nos. Empleadonan ku ta votadornan di mep y di Endy awor si ta cansa y rabia ku tur esaki y ta pidi e mandatario pa busca un manera pa kore ke señora aki paso abuso di poder mester kaba. Esaki ta loke ta e ingezonden stuk ku nos a haya a nos redakshon pa nos trese dilanti di parti e trahadónan disgustá aya na FFD. Andy bo a skucha? Bo a tende? Monche, bai bo orea pabia ku bo ruman su votadónan di FFD ta rabiá i tin un wega sushi ta wòrdu hungá pasobra un si ta bèrdat loke nan ta bisa ku e señor aki ta den direktiva di FFD. Nan a nombra su yu den FFD. I e mes tin un negoshi. I e ta hasi negoshi ku FFD, siendo ku e ta den direktiva, e ta un konflikto kompletamente. Kon nan aki ta motibu pa hende bai será. Pasobra bo ta bezig ta prestando bo mes pa hasi negoshi kaminda ku abo tin e poder pa duna bo mes negoshi via FFD i strika plaka. Si ta bèrdat loke nan ta bisa, mi ta bai chèk awor. Kon yama e kompania, mi ta bai chèk kon yama e kompania i si e ta riba su nòmber i eksigí di minister pa e bin splika nos si e negoshi aki di e señora Van Bey ku ta den direktiva e si e den e kaso aki ta hasiendo negoshi ku FFD gana plaka mientras ku e mes ta den direktiva di FFD. Esaki no por. Esaki ta un, esaki ta un, un, un ladronisia den dia kla, laga nos yama asina. Òf bo ta bula fofi FFD i normal òf mester stòp bo negoshi di hasi servisio na FFD i pa bo sigui duna servisio i ta miembro di direktiva di FFD. Si no, e no ta bai. Mi ta spera ku minister aklariá e kos aki pasobra den un siguiente konferensia chubato minister Endy Croes nos ta bai puntra bo i bo tin ku bai kontestá e asuntu aki pasobra e koki ta hole e ta hole i i i mester buska un manera pa atendé ku e asuntu aki. Shornan pa loke ta prijs di gasolin ku diesel. Prijs di gasolin ku diesel. Esei tambe a konosé un redukshon. Gasolin a konosé un redukshon di mas o ménos kuater algu sèn, kuater algu sèn, kuater punto algu sèn i diesel a baha komo diestres i algu sèn. Ke men un bon notisia pa esnan ku ta hasi uso di transporte públiko òf ku ta biba di transporte públiko, esnan ku ta esei ta nan pan. Tin un bon noticia. Segun mi, luna pasá tambe el a baha. Si mi no ta herá, tin dos, tres luna ku e ta bahando poko poko. I esei ta un señal positivo pa e konsumidor ku ya kaba gobièrnu ku tur tipo di medida. At least kinan nos por logra survive ku e prijs di gasolin ku ta bahando. Sikiera asina bo por spar un tiki pa bo Pa bo kumpra un kipashi ku un paki ham ku keshi pa bo kome na bo kas. Pasobra apart di preis di gasolin ta subi, bo tin tur e medidanan ku e gobièrnu aki ta pone riba bo lomba. Tur esei tin. Pero diesel ta baha ku diestres i algu sèn, gasolin ta baha ku kuater punto algu sèn. I esei sigur ta un un notisia positivo pa esnan ku ta Esnan ku ta pendiente pa pendiente pa loke ta e preis ku mester a baha etcetera etcetera. Ban wak kon kos ta bai ban wak kon kos ta bai den e dianan aki ku e propio proksimo luna. Pero at least nos tin un bon notisia awe ku e preis di gasolin a baha i preis di diesel tambe. Preis di gasolin a baha un tiki i preis di E diesel a baha ku diestres algu sèn. Shona ayera nos a kuminsá ku e susesonan, ok, pero nos no a kaba ku nan, ya, nos no a kaba ku nan. Pasobra despues nos ta bai amplia riba un dje temanan ku nos a toka, ku tabata e asuntu di trailer, etcetera, ku kermé. Su truck no keur y nos a laga varios sucesonan aki afó pero hendenan ta puntra nos pero dikon boso a laga nan na mitad? Mi di no pasobra nos a bai riba un otro tema nos a amplia riba dje y ora e restonan di suceso keda afó pero nos ta bai trese nan pa boso awe pa boso mes haña un bista pasobra nos team di binticuater ora tabata riba kaya y loke mi ta trese pa bo ta kosnan ku a surgi te ku djadumingu por ehempel. Ta tin un promé detenshon a kai kaba den e paradanan i tabata riba Eddie Smith Boulevard ku Adriaan Laclé Boulevard. Polisnan a avisá adelantá ku nan lo apliká e leinan i maneho konosí komo faya bo haya. I durante fakeloptocht a detené un persona riba e T-weg di Adriaan Laclé i Eddie Smith Boulevard. E komportashon di e hòmber aki a pone ku nan el a pèrdè ful e parada. So net parada yegando nan a detené i bai kuné. Personal di seya ta esnan ku a enkargá nan mes pa transporte di esnan ku a faya durante parada. Tambe djadumingu mardugá Esnan ku ta gosa den parada a haya nan mes ku un situashon ku na altura di AMC Unicorn na Dakota, vários outo a keda destruí. Ta trata aki di outonan entre otro Kia i tambe Chevrolet. Deskonosínan a kibra e bentananan i rebolteá tur kos den outo. Polis a presentá i tuma e datonan i a pasa investigashon over na e tim di. Spesifikamente ku ladronisia di outo. Tin vários detenshon importante kai último dianan aki di kual polis ta premirá ku e kasonan lo baha. Tambe, djasaba anochi, esnan grandi, adultonan, a bai regla kuenta pa problema di mucha unda asta selular a keda hòrtá. Akinan asta chòler a keda detení. Esaki tabata banda di Fort Zoutman. Pelea entre hóbennan menor di edat, un a kita telefon for di otro, Jay a pasa Chòr un telefon, Chòr na su turno a bisa ku el a duna un hòmber riba bròmber. I despues dje pelea entre menornan, mayornan tambe a kai aden, a kuminsá diskushon i un a dal otro ku bòter, polisnan a bin a pidi refuerso i e situashon tabata unu di basta tenshon. Despues di skucha, analisá, polis a bai over na tres detenshon. Detené un mucha hòmber, un mucha muhé i e chòler ku a tuma telefon despues di e pelea i bend'é òf dun'é mesor pas'é pa un otro persona ariba bròmer. Esei tabata parti di e problemanan ku tabata tin. Tambe djadumingu detenshon a kai pa un shofèr di Wilhelminastraat. Esaki ta banda di El Gaucho. Nan a nota e forma ku e shofèr tabata stür i a duna indikashon ku e bal un kontrol. A para e vehíkulo i ora bai tende ku e shofèr a konstatá ku e tabata bebí. A detené na e detené na e sitio i ora ku nan a tèst'e e tabata bebí. El a rabia mashá. Su bokabulario tabata mahos, bulgar i mahos. I esei mes no a spanta e polisnan. Su aktitut no a spanta e polisnan. Aparentemente e no ta biba leu, pero nèt e no a yega su kas pasobra polis a par'é den Wilhelminastraat pegá ku el gaucho. Tambe mardugá un or i mei a susedé un aksidente banda di drive-in. Akinan outo dal bròma ku dos hende riba dje. Shofèr di outo a hui for di sitio ku su outo. A keda la personanan dos hende levemente heridá, nan no tabata grave. A lanta e bròmber for di kaminda despues ku polis a yega. Polis a tuma informashon di esnan riba e bròmber i asina lo buska drechi di e shofèr iresponsabel ku a dal e bròmber ku hende riba dje i hui. Tambe un nor di mardugá pelea start banda di Royal Plaza. Momento ei ainda e parada no a terminá. Polisnan a yega na kareda pa yuda otro i kibra e pelea. A topa situashon atrobe fasioso, finalmente a hasi un solo detenshon di un hende hòmber ku no kier a komportá su mes. E no a sigui òrdu di polis. Kòrda ku den maneho faya bo haya ta enserá ku ta kobra but mesora den kaso ku no sigui òrdu di polis. A detené tambe un sospechoso serka di bestuurskantoor djadumingu mardugá algo pasa di dos or. Un hòmber burachi tabata molestiá un turista pa kual a yama polis p'e. Polis no a pèrdè muchu tempu i mirando su komportashon a opta pa detené mesora pa evitá mas problema kuné. E hòmber asta hasi señal ku su dede na polis komo si fuera ku e lo tira nan. Mas motibu pa e bai será. Transporte di Cuerpo Especial Urbano a presentá na e sitio i a transportá e hòmber aki pa wari polis unda ku su mannan na bui pa evitá ku e ta sigui lansa mas menasa ku su dedenan. El a bira un miembro mas di e grupo ku a kai será den faya pa bo haña. Hopi shofèr ta kore chèns di pèrdè nan rijbewijs pa algun tempu, ta dependé kon hopi bebí nan tabata i kiko fiskal ta disidí. Banda di Imelda Kleuterschool den De La Sallestraat ta kaminda ku e kontrol a tuma lugar. Tabata stòp e outonan i pidi bo papel. Einan tambe ta hasi pregunta riba e bebemento. Di mes polis tambe ta rekonosé un shofèr ku parse bou influensia. Mesora ta pidi pa supla. Vários di esnan ku a supla e mashin a konfirmá ku nan ta bou influensia i ta stür outo. P'esei mes a bai over na detenshon mesora. Personal di Kuerpo Espesial Arubano tabata drùk pa transportá e diferente shofèrnan. Bebí pa hiba nan pa subfiskal atendé ku nan. Finalmente ta fiskal ta fiha e tarifa ku mester paga komo multa pa e faya pa e fayo den faya pa bo haña. Tambe banda di Royal Plaza un shofèr di un Nissan March kolor blou numerá A seis ocho seis seis shete a aksidentá. Polisnan riba ruta di parada a mira e situashon. Nan a bai atendé i ta resultá ku e shofèr ta bebí. A bai over na detenshon. E auto sufri daño despues di a pega riba e pickup di e paramediconan di Instituto Medico San Nicolas, IMSAN. Daño no tabata hopi. Esei pues ta parti di e diferente casonan y sucesonan cu a tuma lugar durante e fin di siman di parada di flambeo Fakkeloptocht. Mientras tanto, polis a bai tambe banda di Imelda. Einan ta caminda e control tabata ta despues di parada di flambeo y polis a bai para un Chevrolet blanco. E dama chauffeur no a stop! Aparentemente alcohol a pone cu el a ciega. E no por a reconoce cu tin polis para ta controla. Polis a bula un banda pa keda na bida awe. E chauffeur a sigui core y polis motorisa a bai su tras mesora. Banda di. Ko a para e shofèr. E amiga bisa ku el a avisá e dama shofèr pa stòp. El a opta pa sigui pasobra e tabata burachi. Polis a detené e shofèr i e amiga mes a keda na pia. A hiba e dama betrá pa warda pa asina enkaminá e proseso di interogashon i splika dikon e ta stuur bou influensia i lo disidí sea si ta ser'é. òf ta dun'é un prohibishon pa stuur durante ocho ora i un multa pa e bai sosegá na su kas. Hopi shofèr tambe ta den nan rijbewijs pa algun tempu, ta dependé kon hopi bebí nan tabata. Ok, esei tambe. I tambe outonan a ranka pal di lus na Kibaima tambe, djadumingo. Den oranan di mardugá, outo a ranka pai lus, un shofèr sinku ora di mardugá burachi manehando un outo marka Mitsubishi modelo Lancer a pega soño na stür i a dal un pai lus. Esaki a sosodé Cruz. E daño material tabata basta, tantu na e pai lus komo tambe na e outo mes. Polis a laga e shofèr supla pa midi e nivel di alkohòl den su rosea i bingo! A resultá ku e tabata basta betrá i no apto pa stuur outo. Polis a detené mesora i transport'é pa wari polis pa present'é dilanti su fiskal pa disidí riba su enkarselashon òf multa pa e por bai kas. Tambe djadumingu mardugá tambe kuator polis a tene un kontrol na De La Sallestraat. Tambe skucha poko grito i a opta pa tira bista i den besindario di e emisora Kanal 90 bin topa ku un damita na suela bentá den yerba. Parse ku el a bringa ku e shofèr di un outo marka Nissan modelo March. Polis a logra intervení, ok, polis a logra intervení i mesora rena pas e sitio, a splika ku nan sea ta hasi drechi òf ta hiba nan sera, riba kual proposishon a skohe pa nan libertat, esta pa nan stoi pleita. Pero mirando e shofèr di e marcha tabata burachi, a kita e yabi dje outo for di dje i konsekuentemente a bai lag'é atras ta pia. Tambe a dun'é un rijverbod di ocho ora. Cu e no por stuur un auto. Esey ta parti di tur loke a tuma lugar den e dianan cu ta tras di lomba. Pero mientras tanto, problemanan no a caba na Aruba, shon. Problema no a caba pasobra djaluna tardi tambe ta tin un otro caso y esaki ta na Triangelstraat, cuatro y media tardi. Cu urgencia polis a bay hunto cu brandweer. Na Tarabana, pa un kas na kandela. Na yegada ya kaba e famia mes a kuminsá saka tur kos ku nan tabata por, entre otro korchon, paña i muchu mas. Bomberonan a yega di biaha i a bai den akshon. A kuminsá paga e kandela pa asina evitá ku e kas a kima. Nan a pasa man pa nan hos di awa saka for di nan trùk i basha awa. Polis a perkurá pa sera e kaminda pa evitá hende yega serka. A perkurá tambe pa notifiká Elmar riba e situashon i nan tambe a presentá na e sitio. Di biaha e tékniko a kita koriente for di e kas. Slachtofferhulp a presentá pa asina mira kon por yuda e famia. Tambe polis a bai presentá ku máksimo urgensia na un adrès na Badiki pa un situashon ku a terminá den bringamentu. Esaki ta e notisia ku mas a dal ayera nochi te koe mainta. Tin hende ku no ta kontentu ku e notisia, pero shownan. No wo, mi nos no ta worry ku bosnan no ta kontentu. Loke nos ta wak ta ku e pueblo, mayoria, a volg e nieuws, a share e nieuws, a like e nieuws i a komentá riba e nieuws. E notisia mas lesá. E mas lesá, mi ta kere paña aki. Sí. E notisia aki ta masha duru mes. E kasá yega for di trabou, ei na Aruba hende ta gusta e kosnan aki, no? No, wèl, bo tin ku duna e pueblo loke nan kier. Si e pueblo bisa mi kier Coca-Cola, bo tin ku dun'é Coca-Cola. Si nan ke un balashi, bo tin ku dun'é un balashi. Pa bo komprondé kiko mi ke men. E kasá yega for di trabou i a haña su pareha den plena akshon ku amante riba nan kama matrimonial. Eso si. E ta fasioso. E situashon aki no a kai den bon tera ku e kasá i el a reakshoná dor di dal tantu e hòmber komo e amante. E kasá mes a splika ku e no ta promé bes ku e amante ta topa ku su kasá, pero Ta hasi esei kada bes ke bin Aruba. Tambe el a sigui informá ke e amante ta un persona kasá i su pareha ta biba aki na Aruba. E kasá a kuminsá reklamá i e kos a eskalá te bai Feiman, unda ku un bringamentu a kuminsá den kamber. Esnan ku a skucha e desòrdu di biaha a tuma kontakto ku polis. Dos unidat polisial a presentá na e sitio pa asina atendé ku e situashon aki. E agentenan polisial ku a presentá na e sitio a logra kalma e situashon. Despues ku e situashon a kalma, e amante a bandoná e sitio ku un amiga pa asina bai su kas serka su kasá. Sinembargo, e agentenan a detené e kasá femenino pasobra na lugá di bati alarma na outoridat di e situashon, el a tuma hustisia den su man dor di agredí su pareha komo amante tambe. Den un auto policial a transporta e muher pa wari polis unda a presente dilanti di subfiscal pa atende cune pa e agresion. Esaki ta un caso fastioso cu a tuma lugar ayer anochi y cu t'e noticia cu mas pueblo a lesa y mas nan a like y mas nan a share y mas nan a comment ariba djele. Logicamente bo no por complace tur hende pero e mayoria. a sostené e notisia aki a les'é tambe. Esunnan ku ta komenta negativo les'é promé, despues nan ta komentá. Asina mes. Pasobra bo por scroll, no? Yo no ta manda bo les'é. Si bo no ke, bo no ta interesá, sigui scroll, bai abou. Si e no ta notisia pa bo, pa e mayoria si e ta ta. Bo por scroll. Mientras tanto, ladron a bai ku material balorá na kasi 20 mil florin. Na Eagle Beach, famoso rond mundu, un beach rond mundu konosí pa su santu blanku i lamá bunita, i si bo no paga tino, e por bira notorio tambe pa e robo. Un famia kompleto djaluna bira víktima di ladronnan. Famia aki a yega Eagle Beach rond di dos ora i media tardi. E ta un área ku nan gusta bishitá kada bia ku nan bini Aruba. Nan tin un familiar ku ta biba riba e isla pa kual no solamente nan ta bin pa disfrutá di tur e bunita di Aruba, pero tambe pa enkuentro familiar. Pero nan bishita na Eagle Beach djaluna tardi a finalisá ku hopi preokupashon. Nan a yega i a laga nan pertenensianan riba beach miéntras ku. Kada ratu tabata tira bista unda ku a laga nan kosnan, i di bèrdat nan ta bisa niun momentu e nota ku tin hende yega serka di unda e a laga tur kos poni huntu. Sorpresa ta ku nan a risibí momentu ku rònt di sinkor nan a sali for di lamá i a bai rekohé nan kosnan i a konstatá ku esakinan a disparsé. Nan a keda solamente ku loke nan tabata tin bistí pa landa i e resto disparsé. Ni sikiera e slòf e ladronnan a laga atras. Asta slòf no bai ku ne ruman. Asina ta mustra. Esei ta e situashon ku tin na momentonan aki. Wèl, nos tin mas notisia pa bosnan, tende? Nos tin hopi kos mas. So, esei ta parti di susesonan ku mas a kapta atenshon. Awor riba papia di FFD? FFD. Hende no ta komprende kin ta FFD. Bo tin ku splika ki ta FFD. Abo so sa. Splika nan. FFD ta para pa Fundashon Fasilidatnan Deportivo. Manera bo sa, den pasado gobièrnu a tempu di Andy Cruz ku su rumannan, nan a disidí di traha yen stadion. Pasobra traha ta fásil, mantené ta e kos. Anto ora nan traha stadion na Santa Cruz, stadion na Pos Chikitu, traha kiko, traha ki, Edmond mei a pone flur, e mei e mei a bira kontratista, e mei a pone yerba, e mei a kumpra ko. Un zoicho te ku hues mester a kita tur kos, kita Andy for trabou i deklará ku el a enrikesé su famia. P'esei nan kit'é for trabou. Pasobra tin biaha tin hende ta papia, nan ta bira minister lubidá nan pasado. Bo a wòrdu kondená pa mal maneho. Pero na Aruba, nan ta kondená bo pa mal maneho i bo ta haña un promoshon, bo ta bira minister. Asina ku ta bai na Aruba. Ke men banko no ta konfia bo, pasobra bo pèn ta lòs ora bo ta direktor, pero. Pueblo ta confia bo cu e pen di caha di placa di pais Aruba cu ta hopi mas cu esun di loto. Ke men tin bia nos pueblo tambe bo tin cu ripara no. Bo, bo politie en dief. Of bo ta politie of bo ta dief. Si bo ta tur dos pareu bo ta cana riba un thin line. O den caso aki tempo di Andy Cruz nan a traha yen co anto ora gobierno cambia nan a bisa no awara. Kon por ta posibel ku gobièrnu di mep bou Nilo Swan pasobra ku nan haña un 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 meevaller ora ku nan a bende Aruba Caribbean Hotel? Si mi ta ekiboká of ta Marriott, nan a bende un hotel nan haña un meevaller. Promé bia esei ku mi ta un di úniko bia tambe ku tin un surplus den pasado. Pero no pasobra gobièrnu manehá bon, pasobra nos a bende un propiedat ku Hulanda hera bai kuné, ta un komersiante di Aruba bai Hulanda i bisa no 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 no, esei ta e afsprak. Anto di Aruba haña un cuanto miñon cu nos un spera. A mi ta den e conferencia ey, e coy ta mas o menos binti aña pasa, binti pico aña pasa, y na e conferencia aki mep a tene cu tin mi ta cora ainda con Junior Arias tabata grita y bati man hunto cu tur e e parasita.